Unya nim tayao na magawalignas mahigod may makut-kut lamang na panira. Tauto na naman baga. Aw ano man do ang makukut-kut ko digdiyo. Aw pwede na magay dining ulod. Pritoson lamang o kaya asabawa na day. O pagkaniwang manggaling ulod na iniyo, gali malores. O kulang gud sa vitamins. Hanapon ko do so ina kay niyo. Habang bese una ko magkutkut, awento ko rasan tamay nagapo man sa kuya. O ano man daw niyo. O saka nahiling mo na anta. O parcel bagay niyo. O arog na palang kayo ng pag-deliver. O so in-order ko iniyo. Ang marita yara o digdi sa mapasaway ta. Patanaon ko lamang ini kayo ning na-order ko. O willing nga ta mapasaway yun. O hindi ko rasan talaga makyo pa bagay ning aki inay-nay. Ano? Ulod! Anong lawag pang? Chicha worm. Aw maray kay niyo patanawon kay ning chicha worm na ini yung na-order ko sa Siape. O baka lamang tumuno ka kapasaway. Aw ano pala iniyo so ulod na preneto na barbecue flavor. Aw iyo din garo na stress na ako kakasaway kay mo pasaway ng mga akin na iniyo. Aw huni na magatawi mga tugang na buksan ko na. Aw kung pagbukas ko medyo nabigla ako na siyak ako. Buda natakot man taga ulod bagayan. Lintian tatinarapring na magang akin na iniyo. Okay, huni na tabi ang Etsora Kansit sa worm. O pagiling-ilingol ba garo makakatakot na day? Garo bang so ipis? O pagkakaon magayod talaga ning ulod na iniyo day. Sa malinig magayod din ako ang kahoy. O dakulong kayo ni ma-orderan sa Siapi, buda sa Lazada. No! O dikti naman kita kiparing kumata na ining aki na iniyo. O tasiniripa baga. Chicha worm. Aw harabo ka mga aki na iniyo mga ignorante. Aw may nagkakamang ng ulod sa likod. Ako na daw sana ang makaon. Tarabo maninda. Okay, let's taste now. The flavor is barbecue. And yes, it's delicious. The taste is like cranfish. Maurag siya. Siyempre, para makaon mo siyang maray, dae ka maghiling duman sa ulod. Kung pwede, pikiton mo ang sa imo mga malsok. Pero ano na talaga ang pangaran kaning ulod na yun The first time ko man sa mga magkaon kaning ulod na yun. Kung kumayawan makatana, mag-order ka. Mga madi, buda pa di, masanatabi, sa masunod naman. Thank you for watching!